So, Klarinettmusi, die nächsten 1,5 Stunden für euch gestalten. Wir freuen uns, dass wir das wirklich mit talentierten Musikern machen dürfen, weil es wird schnell feststellen, dass wir drei relativ talentfrei sind. Da braucht ihr euch aber nicht runtertun. Wir gleichen das durch ein völlig übersteigertes Selbstbewusstsein locker wieder aus. Du, da kann man's voll weit bringen heutzutage. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ist ja wichtig. Und wir wollen, ja, da habt ihr auch schon einige gesehen, gell? Ja, wir wollen jetzt auch noch anfangen, dass wir jeden Tag unser Mittagessen auf Facebook posten, da kann sich das jeder warm anziehen. Also, es kann leicht sein, dass ihr uns nimmer oft hört, weil wir jetzt nämlich eine ganz andere, aufgrund unserer Eigenschaften, ganz andere berufliche Perspektive gefunden haben. Passt gut auf. Mir wären jetzt Politiker, so schwer kann des net sein. Mir wären e bissel schmieriger, was is da schon dabei? Mir wären jetzt Politiker, mir san so eloquent. Nix leichter wie Politiker, da hammer mir Talent. Mir san schon fleißig am Trainieren, wie mer d'Wahrheit leicht verbirgt. Des derf en schließlich net genieren, wenn mer mol e bissel liegt. Und wie mer lang nur schmatzen kann, aber keinen Inhalt sagt. Des is die oberste Lektion, wenn e Journalist was fragt. Mir wären jetzt Politiker, so schwer kann des net sein. Mir wären e bissel schmieriger, was is da schon dabei? Mir wären jetzt Politiker, mir san so eloquent. Nix leichter wie Politiker, da hammer mir Talent. Jetzt lernen mer, wie mer Schulden macht, wie einfach des doch geht. Weil zurückzahlen, ja, des war ja klar, dun mer's mir ganz sicher net. Und wie mer alles schnell vergisst, wenn ein Skandal auffliegt. Am besten hat mer nie was gewusst, weil mer dann kein Ärger kriegt. Mir wären jetzt Politiker, so schwer kann des net sein. Mir wären e bissel schmieriger, was is da schon dabei? Mir wären jetzt Politiker, mir san so eloquent. Nix leichter wie Politiker, da hammer mir Talent. Jetzt schauen mer uns genau an, wie d'Spätzlewirtschaft geht. Da san ja manche ganz vorn dran und des mit Qualität. Jetzt müssen mer übers Geld reden, die Nebeneinkünfte. Die Ecken klangen mir zum Leben, doch des versteht's ja eh. Mir wären jetzt Politiker, so schwer kann des net sein. Mir wären e bissel schmieriger, was is da schon dabei? Mir wären jetzt Politiker, mir san so eloquent. Nix leichter wie Politiker, da hammer mir Talent. Jetzt müssen mer wieder arbeiten, so ungerecht is d'Welt, weil bei der letzten Wahl, da hat koi alte Sau uns gewählt. Chormusik. Dass manche jetzt mehr so in die technische Richtung gehen, also die sind jetzt neugierig, wie zum Beispiel, was weiß ich, wie viel PS hat der neue 7er BMW? Und die Frauen sind jetzt eher so neugierig in so Beziehungsgeschichten, ja? Das, was uns wieder mehr wurscht ist. Auf alle Fälle wissen wir, dass die Neugierde eine unglaubliche Triebfeder der Menschheit ist. Aber oft, seien wir uns ehrlich, stecken wir unsere Sachen und unsere Nasen in Sachen rein, die uns eigentlich überhaupt nichts angehen. Ein Fräulein mit einem hübschen Gesicht und einem geschwollenen Mund. Zum Doktor sagt, sie hätt sich am Schreibtisch anigeschlagen. Der Doktor untersucht sie und sagt: „Ich bitte sehr, das kommt von keinem Schreibtisch, das war der Sekretär.“ Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. In Regen gibt's a Wirtin, die net gut kochen kann. Einmal is Essen sauer, dann brennt sie's wieder an. Drum beten s' brav vorm Essen: Herr Jesus, komm, sei unser Gast. Komm aber und schau dir selber an, was du uns bescheret hast. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Der Kranke, der im Bett liegt, lebt von der Medizin. Der Doktor lebt vom Kranken, drum geht er öfter hin. Dann kommt der Apotheker, der lebt von allen zwei. Zuletzt der Totengräber, der lebt von alle drei. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Ein reicher alter Lebemann möcht nehmen sich a Frau. Sie ist noch jung und ledig, er glaubt halt, das ist schlau. Jedoch dann in der Hochzeitsnacht läuft alles ganz verkehrt. Zuerst, da liegt er unter ihr und jetzt unter der Erd. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Was geht das uns an? Das geht uns gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Mei Frau, die kriegt ein Kinderl und bald, da ist's so weit. Als ich das hab erfahren, oh mei, war das a Freid. Jetzt ist das Kind geboren, schaut wie der Postbot schiach. Ich frag, bin ich der Vater? Da sagt sie frech zu mir: Was geht das dich an? Das geht dich gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Was geht das dich an? Das geht dich gar nichts an. Wir singen nur ein Lied davon. Wir fahren heim vom Auftritt, das ist allweil a Geschicht, weil von uns dreien keiner aufs Trinken gern verzicht. Da kommt ein Streifenwagen mit einem netten Herrn. Der fragt: Was haben Sie denn getrunken? Da sag ich gleich zu ihm: Was geht das Sie an? Das geht Sie gar nichts an. Ich sing da nur ein Lied davon. Was geht das Sie an? Das geht Sie gar nichts an. Ich sing da nur ein Lied davon. Der Bauer und die Bäuerin wollen ins Theater gehen. 10 Euro kostet's im Sitzen, 5 Euro kost's im Stehn, 3 Euro die Garderobe, 1 Euro das Programm. Da sagt er zu der Bayerin: Mir sieht's bei uns aufs Programm, was geht des uns an? Des geht uns gar nix an. Mir singen nur ein Lied davon. Was geht des uns an? Des geht uns gar nix an. Mir singen nur ein Lied davon. Ein Bauer kam nach Hause bei Nebel und bei Nacht und hat anstatt der Haustür die Stalltür aufgemacht. Und weil er wie gewöhnlich umarmte seine Frau, so küsst er ganz gemütlich die dicke, fette Sau. Was geht des uns an? Des geht uns gar nix an. Mir singen nur ein Lied davon. Was geht des uns an? Des geht uns gar nix an. Mir singen nur ein Lied davon. Bravo!